Thib rau 2022 na. Nyob nyob mam tuaj sib ntsib ces yeej tsis kam los nyob ua ke, tsis kam los sib thab thais los yog tias los tuav tes li na. Coob kawg li na, tab sis tsis pom pob na, tseem sib nraus. Kub tiag, tab sis tsis pom nyob saum no. Tam sim no tab tom yuav tso nyuj sib nraus na. Nyob tau 13 hnub rau hnub no kuv na. 13 los 14 hnub, tab tom puv ib tsug 13 hnub. Saib nyuj sib nraus los yus nyob yus deb deb li no xwb na. Yus ntshai lawv, ntshai lawv ntshai. Xyoo no yeej tsis muaj pob cuam na nyob rau sab Xeev Khuam no na. Hnub no yog hnub vas thib 6 na, xyoo 2022 na. Tshav pob nyob rau saum no na. Luag nyuj plam lawm. Ntshai mus no. Kuv yog ib tug neeg uas ntshai nyuj tshaj plaws thiab na, kuv thiaj tsis kam mus ze. Thwv tuaj ncaws npas no qhov no mas sab tiag tiag li na. Xyoo no peb tsis muaj kev lom zem li, muaj kab mob ces tsis tau ncaws pob li. Nws tab tom sib nraus, lom zem tiag tiag li, nrau heev tiag tiag li. Tshav kub tshaj plaws li. Yog swb, laus hais tias tas, kub ntev tiag. Neeg mas ntsaum zom zaws. Hnub no yog vas thib 6 2022 na. Xyov yog cas tim li. Neeg mas coob tiag tiag, tsis muaj pob cuam li tab sis muaj nyuj sib nraus chob. Laus hluas los av paj tag nrho li, cov laus laus rau cov 50 los av paj tag nrho li. Tshav kub kub, ntshai nyuj ces nyob pob saum roob no ntsia xwb na. Nrau heev tas, chob kiag.